So we are heading into episode 2 of Don't Say No. I'm going to try this on Vicky. So you can tell me if the subtitling was better on Gaga Ooh La La or on Vicky. Because there were a few issues that definitely arose from the subtitles in terms of time frame, in terms of how long Fiat and Leo have known one another, saying twins when it's not twins, uh, just things like that. They may be small for some people, but they can take away a whole context sometimes or structure of a moment. So again, once you've seen me react to this and you've seen the subtitling, maybe you can tell me which one is better, and then I will stick to that for the rest of the episodes. And just seeing that there's actually only 10 episodes, and I think this might be the shortest in time, and that's still just under 50 minutes. But I did actually enjoy episode 1. I didn't think it was bad. There were a lot of sound effects, but I said that's something that when you've forgotten about it, you have to reacclimatize yourself to that. Yeah, and we're getting to kind of see what's going on with Fiat and Leo. Leo saying, he's never been intimate more than beyond the kissing. And I think that actually shows just how much he's cared for Fiat, that it's almost as if he saved himself for him. And Fiat is, I think, trying to find a balance. It was a bit awkward in the first episode. Then his friends were teasing him, but then he was saying about how he was promiscuous, but he was showing a bit of his flirty side and that bravado that he had before, and then there's this shyness to him. So I think it's him trying to find the median of all of this. โอ้ยเร็วไอ้น้ำไอ้หนักตรงนี้ He's friends. ทำไมกูต้องเอาวันหยุดอันแสนมีค่าของกูอะมาช่วยพวกมึงขนของด้วยวะไอ้น้ำเลยเฮ้ยมึง They're always blaming one another. อีกอย่างอ่ะไอเลโอก็เพื่อนเฮียนะยังไม่อยากรู้หน่อยหรอไม่ต้องเรียกเฮียเลยน้องเวนเรียกเฮียทีไรมีเรื่องใช้กูทุกที I know what here means. มึงอ่ะแค่ขี้เกียจขี่รถมาเองแล้วให้กูมาส่งต่างหากนะ They are lazy. สองคนไม่อยากรู้เรื่องเพื่อนมึงมองเหรอ You mean you want to be nosy? เอ้าคนอะไรแม่งพอเห็นแฟนแม่งกลัวป้าแม่บ้านก็ย้ายไปบ้านอีกหลังเพื่อความสบายใจในการเข้าออกเนี่ยนะน่าสนใจ แถมไอ้คน Of the housemaid, scared of the โอ้ housemaid. โหไม่เอาป้าแม่บ้านมาด้วยสักคนจะเรียกว่าทุ่มเทหรือหลงจนงงหัวไม่ขึ้นดี Seems like you might be a little bit jealous. Oh, this house. Wasn't this the episode used, like, for Tarn Type, the special episode? Wasn't this the house? This has been used before, this house. Yeah, this pool as well. Yeah, behind the scenes, this is the actors. I do like them because obviously these actors have become friends over the period of time that they've been doing stuff like this and probably known each other maybe a little bit before. Don't say no, they've laid out like that. Oxford American Dictionary. It's quite descriptive, these subtitles. So we didn't actually see the after effects of the maid going to tell on them for kissing. We've seen them move out. อะไรเพื่อนมึงแกล้งมาเหรอ Yeah, they kind of do. คือกูว่ามึงไม่จำเป็นต้องย้ายออกจากบ้านใหญ่ก็ได้นะเว้ย Look how much money you ได้ have. ไม่ได้กูย้ายออกมาแล้ว งั้นก็ย้ายกลับเถอะ ถ้ากูย้ายกลับอ่ะมึงก็จะไม่ยอมมาบ้านกูอีกเพราะมึงกลัวเจอหน้าป้าจ๋า Oh, because he's embarrassed. ก็มึงเคยสัญญากับพ่อแม่มึงไม่ใช่หรอว่าถ้ามึ He ง can อยู่ still ไทย take care of the house every now ดู and แล then. บ้านหลังนั้นให้ดีอ่ะ He's still in Thailand. แต่มึงก็รู้นี่ว่าที่กูไม่ยอมย้ายตามพ่อกับแม่เพราะกูอยากอยู่กับมึงแต่ถ้ามึงไม่กล้าเข้าบ้านหลังนั้นอ่ะมันก็ไม่มีประโยชน์ It's อะไร true, if he's too afraid to enter, he wants to be around you and spend time. แล้วมึงก็ไม่อยากกลับบ้านตัวเอง Yeah. So, yeah, there you go. This is a great alternative. บ้านกูอ่ะเคยเป็นสถานที่ที่มึงอยู่สบายใจ That is true. If it's not your แต่ comfort ถ้าบ้าน zone หลังนั้น anymore, อ่ะทำให้มึงไม่สบายใจ kind of อะ defeats the purpose. กูก็จะหาที่ใหม่ที่มึงอยู่แล้วมีความสุข ที่กูไม่ชอบบ้านกูอ่ะมันเป็นเพราะคนไม่ได้เป็นเพราะบ้านซะหน่อย Uh-huh. อีกอย่างความทรงจำดีๆของแม่กูยังอยู่บ้านหลังนั้นอ่ะ So you want to live with the memories of your mother? Because that's all you have is memories?
มึงหนีออกจากบ้านอีกอะแล้วมึงก็ไม่ยอ They ม mention กลั the บมาบ้าน mom, กูด้วย but they haven't Well, mentioned that you she's went down dead, how, so she can come back. มึงก็เลยคิด That's a เผื่อ good กู thing. กูว่ากูจะหนีออกจากบ้าน แล้วก็ไม่มีที่ซุกหัวนอนสินะ Like you did when you were a kid. Shy. See episode 0. ถ้ามึงอยู่กับกูอะอาเมจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงด้วยไง มึงอย่าพูดถึงเขาได้ปะพ่อกูเขาไม่เคยเป็นห่วงกูอะ See this thing, I wonder if they're gonna flip it, and the dad was always เพราะกู worried, กูจะ and ไป the ทำเรื่อง mom ให้เขา was อีกอะ actually a cause for concern. กูว่าเราย้ายกลับเถอะนะ มึงสัญญากับแม่ไว้แล้วอะแล้วถ้าแม่มึงรู้ แล้วแม่โกรธมึง I feel like he's overreacting. แล้วมาโกรธกูด้วยอะ And I think he's concerned for Leo, มึง but คิดดูดิ มึงใจเย็น yeah, he is, because he doesn't want to lose that security. ไม่โกรธไม่เกลียด I มึงหรอก think they'll be fine with it. He can still look after the house. มึงคุยกับแม่มึงแล้วเหรอ แล้ว แม่มึงรู้เรื่องกูมึงยัง Well, no. Oh yes. We've seen him wear this before, that top. ฮัลโหล Oh, we're not going to hear the voice on the other end. มึงเลิกคิดมากได้แล้วไม่มีใครโกรธหรือเกลียดมึงหรอก He is so afraid of แต่ losing ว่า the things that he cherishes the most because he's lost other things along the way. ย้ายเข้ามาอยู่ได้เลย You realize straight away his mother จริงปะเนี่ย caused a lot of this by her leaving. กูย้ายมาอยู่กับมึงได้เหรอ You could move in. กู But ขอ I get this feeling that, yeah, the mom Hey. unfortunately left จริง this ปะ real sense of abandonment Mm. for him. But it might not be abandonment that he realizes. Oh, we've seen this house. Lovely writer or something? All of these houses, I'm sure they just use like 5 big mansion houses. พูดออกมา This is Lovely Writer. Up. Oh, it's this dad. ผมอยากให้เฟียสย้ายออกมาอยู่กับผม ทำไม ช่วงนี้พวกผมเรียนหนักขึ้น แล้วบ้านที่ย้ายไปก็ใกล้มหาลัยมากกว่าครับ อีกแค่ hmm ปีกว่านี้ทนไม่ได้หรือไง นับวันมันก็ยิ่งอ่อนแอหวังพึ่งแต่เลโอ I don't think that makes him weaker. มันทนได้ครับ แต่บางครั้งผมก็เกิดคำถาม ว่าทำไมมันต้องทนกับเรื่องนี้ทำไมมันต้องอดทน I feel like they ทำให้มันอึด try อัด เล to โอ put Fiat as ifด้วย he's ความ just โลภของ weak คุณ and อา mild, weak thing. Don't อ think ย่า he ทร is. มานมันไปมากกว่านี้เลย Straight out, don't และ like ผมให้สัญญา saying to him, please stop ผมจะ treating ดู him แล the way มัน you ให้ดี do. ยิ่งกว่าที่ผ่านมาครับ The dad didn't even deny it, by the way. อยากทำอะไรก็ทำ มันไม่เคยเห็นหัวคนบ้านนี้อยู่แล้ว Yes, yeah, there's a real lack of family love for Fiat. ยอมจริงเหรอวะ คนคนนั้นอ่ะ That person. มึงไม่เชื่อกูไง ก็คนคนนั้น คือกูอยากได้ความรักจากเขา เขาก็ไล่กูออกจากบ้านอ่ะ There's clearly Oh, something ไม่ต้อง deep การ behind นะ this. เขาก็ล่ามกูไว้ไม่ให้กูไปไหนเลยอ่ะ คนที่เกลีย I'm ดกู guessing maybe ขนาด he's นั้น afraid as well of you ไม่ leaving. อยากให้กูมีความสุขหรอก The dad still didn't have a rebuttal for Leo when he said about stop tormenting แล้ว him. มีความสุขเหรอ เฮ้ย กูกอดมึงได้ไหม Okay, so he's asking for consent. ตอนเป็นเพื่อนกันมึงยังไม่เคย But it's ขอ different เลย now. There's an intimacy level. ถ้ามึงอยากจะกอดมึงก็กอดเลย
just going to say, this is just me. Not about the episode, it's about the whole consent thing. It is actually nice to have consent when someone says, "Can I kiss you? Can I hug you?" But I will say though, when you are dating someone, for me, if someone was to continuously ask that, I think I would actually get frustrated. Because obviously, when your partner's that kind of, if you have that kind of level of intimacy already, like someone always asking you, like even if you do it subconsciously, I did it with a partner before, subconsciously about saying, "Can I kiss you?" But that was because I wasn't really, I felt subconsciously that they were attracted to me really, so I kind of said it to make sure, and they got frustrated, and I got frustrated with myself. So that's something like you have to watch with these two to see if it is about Leo just making sure that Fiat is comfortable, but that he actually does like him, and that's his own insecurities speaking. Because I can see Fiat getting very frustrated if it's something that he does all the time. มันไม่เหมือนกัน กูไม่อยากให้มึงเข้าใจผิดอีกแล้ว ว่าการกอดแบบนั้นเนี่ยคือการกอดแบบเพื่อน Pretty certain he won't mistake it for a friendly one. นั่นมึงอยากจะกอดอ่ะ They do have Fiat a lot more coy now. And they're still so awkward. They're still so awkward. Yeah, like, be a bit more intimate. Also, you could stand up and have him stand up and then hug him from behind. แล้วกูทำต่อ แบบตอนนั้นได้ไหม ตอนนั้น That one time. อืม So it's very clear after that one time, Liat has been very unsure of how to process more, like, so that Fiat doesn't run away, maybe. No, and then just jumps into the bed. How many shows have you seen in movies that they do that same เพื่อนกู thing? หิวข้าว Oh, they're helping them move in and then they're making out. กินกันอยู่เหรอ Yes, มีอะไรเหลือให้ they were กิน going บ้าง to เนี่ย probably. อ่ะ Go and look in the fridge. กูไปสั่งพิซซ่าก็ได้ เฮ้ย ไอ้เฟียส I like how he didn't knock, by the way. He just walked in. กูเลยปวดท้องเลยว่ะ But yeah, good knock. I've noticed. I don't know how I'm noticing this. Oh, so that's the brothers here. Is the makeup they're using on them, which is like a peach to really bring out their eyes and like the flawlessness of their skin. I know they're wearing makeup, but still, look, see above the eyes, it really brings out their eyes. He really ruined the moment, didn't he? อยู่กับเพื่อนแฟนมึงแล้วเหนื่อย Yeah, but isn't one of them your brother? หมายถึง Doesn't he แฟน drain you? Okay, so they're saying twin on here as well, and someone said they're not twins. ไอ้เลโอ กูถามมึง That they're just older and younger มึง brother. ไม่คิดว่ามึงตามใจเฟียสมากไปเหรอวะ ไม่คิดอะ อืม I do think he is spoiling him too much. There's a lot เมื่ of อก่อนมันให้มึงหาที่อยู่ผู้ชายคน like, อื่น what do we do in this เจ็บให้ relationship? ตายมึงก็หาให้มัน ตามหาที่อยู่ผู้ชายคนนี้ให้กูหน่อย ไอ้เฟียสอีกแล้วเหรอวะ Uh-huh. ช่วยกูหน่อย ไอ้เลโอ ในฐานะที่กูเป็นเพื่อนมึงนะเว้ยทำไมมึงต้องยอมเจ็บเพื่อช่วยให้เฟียสมันได้กับคนอื่นด้วยวะ I like this friend. This friend is actually กูทนเห็นน้ำตามัน quite ไม่ได้ แต่ calm, มันทนเสียน้ำตา but ไม่ได้ also actually trying to help Leo out. Like, why hurt yourself and ได้ repeatedly do this? กูยอมเจ็บแค่ไหนก็ได้ ตราบใดที่ทำให้มันมีความสุข Because in the long run,
you're hurting yourself, but you're actually hurting Fiat in the long run. So it's a good thing they're together เมื่อก่อน now. ทั้งมันทั้งกูอ่ะก็งี่เง่าทั้งคู่ กูก็ไม่กล้าบอกรักมัน ส่วนมันก็เอาแต่ประชดกู That is true. Despite you, yeah, that's actually quite a sensible thing in terms of why you didn't want to get together then. Yeah, I like this friend. มึงไปขอบคุณคนของป้ากูเถอะแต่ช่างเถอะเพื่อความสงบสุขของกูอะมึงก็ดีกับมันไปนานๆแล้ว He also just like so that you don't include me anymore because it was กูไม่อยาก draining. เสียมันไป I will say that's a worrying thing for their relationship is this fear of losing one แล้วที่มึงเอา another แต่มองมือถือ because they always kind of put you on tenterhooks. กูกำลังรอสายใครบางคนอยู่ ใคร Who? It's gonna have silence. Who's coming in? Is it the mom? Sure. Oh, wait. No. This is male. So is this Leo's brother? Maybe? Because this person's clearly gonna be important to the show because they wouldn't introduce him in this manner with all these cutaways and these different reveals of body parts. The sunglasses. People wearing sunglasses inside. I don't know, for a good comedic moment to just walk into the pillar. Here. So my first guess is family member. Did he go to international school? Because he said he was waiting for the phone call. Leo. We didn't see this one make a phone call yet, unless they did on the plane. And now they're just waiting. Don't you like that they just had a moment of them looking out the window? ขอโทษค่ะ ขอโทษเลยค่ะ Okay. ขอโทษเลยค่ะ Run! Where have I seen this actor? เป็นไงบ้างเราอะไปไหนมาบ้างวันนี้ Is this a cat okay? Or does it's like get off me? I don't do cats. Okay. It's the sound effect. เหนื่อย Yeah, I can imagine. เราจะรีบทำไมเนี่ยนี่มันเพิ่งเริ่มครึ่งหลังเอง โอ๊ยไม่รีบได้ I think she's one of those that's kind of a ก่อนนะลืม perfectionist. ซื้อเกลือแร่มาพวกแกอย่างเงี้ยบ่นกันละงม There you go, that's fine. จนตอนที่ตัดสินใจไปซัมเมอร์นะ เป็นห่วงแทบตาย กลัวพวกแกทำอะไรกันไม่เป็น You shouldn't let them rely on you too much. ค่ะ อยู่ได้โบกชุดบาสไว้ในห้องล็อกเกอร์เป็นเดือน เมื่อวานนะเปิด Come on, guys, like sort your lives out. Like, you shouldn't need her for everything. ครับ งั้นวันหลังเนี่ยก็ฝากผู้จัดการทีมด้วยนะครับ จ้า Clearly do. คิดแล้วก็น่าน้อยใจชะมัด ไม่อยู่ But- ทั้งคน about him and Leo? มาบอกเลยว่าแกกับเลโออ่ะเป็นแฟนกันแล้ว กลับมาอีกทีเห็นคลิปบอกรักกันช่าง But she was like, fuck you. นี่ Why น้อ didn't ย you ใจ tell เพราะไม่ me? รู้ข่าว หรือน้อยใจเพราะไม่ได้อยู่ในทีมถ่ายคลิปกันแน่ Probably on the filming อย่า team. งหลัง Yeah. แล้วเป็นแฟนกันเป็นไงบ้างอะ Awkward. ก็ ไม่มีอะไรนะ They're still becoming accustomed to it. มันมาก
Oh, there's the confidence. But when he's around you, you don't have เส that. น่ห์แรงเหมือนกัปตันทีมนะคะ โอ้โหโหเป็นเดินเคยแห้งผู้ชายไม่เคยขาดมือ Sure, he was never short of men. มันมากๆอ่ะ ระวังไว้เถอะ เลโออ่ะ คนชอบเยอะจะตาย Yeah, but Leo has eyes for one ทั้งร person. วย ทั้งเก่ง Ah, แถม he. ยังเป็นลูกพูด That's diplomat. ถ้าดูแลไม่ดี Oh, you just put some insecurities into Fiat there. แล้วทำไมกูต้องดูแลด้วยอ่ะ มันสิต้องดูแล นี่มันหลงกูจะตายอยู่แล้วเนี่ย Or maybe you could both look after one another. Yeah. Thank you for calling him that. แล้วนี่แม่ไม่ไปซ้อมอ่ะ จะนั่งรักงอกอยู่ตรงนี้แล้วไง Isn't his knee okay by this point? Yeah. แฟนกูห่วงกูไง มึงรู้ไหมว่ามันบอกว่าอะไร มันบอกว่าวันเนี้ยเดี๋ยวให้กูไปหาหมอด้วย แล้วถ้าหมอบอกว่าหายสนิทแล้วอ่ะ Okay, so we're still at the point where he needs to be fully recovered because he was messing about with his knee too much, where it may never have healed. ขอให้รักกันนานๆ ไม่มีอะไรมาแทรกกลางได้นะ No, you just jinxed it. That's a little bit of comedy at the end there. เจอกัน เจอกัน พวกมึง งั้นเดี๋ยวกูกลับก่อนนะ เจอกัน เจอกันเพื่อน บาย Bye bye. Do you want to get something to eat? ให้ไปส่งไหม แน่ใจนะว่าต้องการก้างขวางคออ่ะ ไม่อ่ะในการไว้ละเดี๋ยวอันก็มา เชิญพาคุณแฟนสุดที่รักของแกไปหา พี่เลโอ Just jumps into his arms like that. People are gonna be like, who the hell are you? เชื่อ The way he jumped into his arms as ส well. มพรปาก ผมคิดถึงพี่จังเลย คิดถึงมาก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  No, it's very clear that, yeah, อืม he's doing พี่ sniff โอคิดถึง kiss. ผมไหม คิดถึง แต่ว่าไหนบอกกลับอาทิตย์หน้าไง ก็ผมคิดถึงพี่นี่ You can tell it's a family member. They're trying to make you believe it's someone else. No. I'm surprised they didn't have. They shouldn't Fiat know who he is. ผมครับ You're so annoying. พี่นึกว่าแกจะกลับมาอาทิตย์หน้า เซอร์ไพรส์ก็ผมคิดถึงพี่อะอยากเจอพี่ไวๆอะ So he doesn't like his brother then. ไม่รู้จะกลับมาทำไมเนาะ ไอพี่เฟียสไม่เจอกันตั้งนานอะยังตัว Okay, so he doesn't know who he is there. เลย Oh, okay, doing นอก heights จาก in หน้า here. มึงจะหมาเนี่ย ปากมึงยังหมาอีกเหรอ What is the issue between these two? หล่อๆแบบผมอะพญาราชสีห์เท่านั้นแหละครับ Oh, okay, he's one of those type of ดู people. น้องมึงดิโคตรเสี่ยวเลยอะไรก็ไม่รู้ อีหลบไปไม่หลบเว้ย Look at these two fighting. โอ้ย พี่เลโอ ผมไม่ได้กลับไทยมาตั้งนานอะผมโคตร Where has he been? Like, because he's that's a diplomat, so he could have been ที่ anywhere. ถึงย้ายออกไปอะผมไม่อยากไปนอนบ้านคนเดียวอะ คนเดียวที่ไหน คนในบ้านมีตั้งเยอะแยะ มันไม่ Yeah, เหมือนกันนี่พี่ he wants you to look ผม after คิด him. ถึงพี่อะนี่น้องในไส้นะ พี่จะไม่ตามใจกันหน่อยเหรอ เดี๋ยวผมน้อยใจนะเว้ย อีตัวยังกับควาย You act the same way, Fiat. เอาไว้ค่อยว่ากันทีหลัง He literally Fiat acts the same way. He's just jealous because the attention's been taken ถา off วรเลยใช่ไหม from him for a second. ถาวรเลยเหรอ ทำไมลีออ That น was คน the นี้ chair. จะย้ายกลับไทยมาถาวร เราคงได้เจอกันบ่อยขึ้น What is going on between these two? พูดแล้วนึกถึงตอนเด็กๆ ตอนนี้ขาพี่ยาวพอที่จะวิ่งตามพวกผมทันยังอะ ไอเลโอ กูเกลียดน้องมึงเฮีย พี่เลโอเขาเกลียดผมอะ And หาใหม่ไหมอย่างพี่อะหาได้ดีกว่านี้นะ เลโอ he's that type. Ugh, these two. เจ๋าล่ะเจ๋าล่ะ ไอเลโอ มึงดูดิดูมันทำนี่ออกมา อย่า They're literally the same person. And also, I imagine they're โอ้ย closer in age, so they know how to annoy one another. ดัมเม
เชียนกูนึกว่าชาตินี้กูจะไม่ต้องเจอมันแล้วซะอีก กูขอโทษแทน I mean, กู if someone does tease you relentlessly, they are someone you don't really want around. Because he's quite sensitive, Fiat as well. มันอยู่นู่นก็ดีอยู่แล้ว จะกลับมาทำไมก็ไม่รู้อ่ะโอ้ย I'm sure they get used to one another. They're gonna have to. แต่ที่มันยอมย้ายตามพ่อกับแม่ไปอ่ะเพราะมันเสียสละให้กูอยู่นี่นะ Doesn't mean he has to like มึง him. ก็รู้นี่ว่าจริงๆไอรีออนติดกูจะตาย แล้วมึงก็รู้ว่ามันกลัวคนแปลกหน้า But he wouldn't be a stranger. หาเพื่อนใหม่ยังยากเลยด้วยซ้ำ Why? Is it difficult? Maybe he's just แม่งยอม shy. ย้ายตามพ่อไปนะ Or has that personality where he tries too much. เพราะพ่อยื่นข้อเสนอให้ คนใดคนหนึ่งต้องไปเป็นเพื่อนแม่ กูคนที่ได้อยู่ ส่วนมันคือคนที่ So he feels guilty for making his brother go while ความ he ฝัน got ของ to มันจริงๆ stay. เนี่ยนะคือการได้กลับมาอยู่บ้านนี่แหละ ก็มึงก็เห็นน่ะ มันชอบแกล้งกูอ่ะ Does like to แล้ว tease กู him. ก็กลัวว่า Yeah, see, there's the มันจะ real แย่ง reason ไป to จาก take you away. Problem is, okay, that's a deep-rooted issue that they're gonna have to work out as the show goes along. This whole afraid of losing one another, because it will. I mean, I know it's not real life, but that would actually create a rift eventually, because you can't keep someone to yourself. Like you spoke about not like being chained up by your dad, and then you do the same. I'm talking like he's here. Fiat didn't like being chained up by his father, as in kept like, almost like, kept like isolated and away from everyone. He's trying to do the same thing. There's deep-rooted insecurities. It's the whole abandonment thing, isn't it? But he's got to be careful here because Leah's a very patient person, but it can cause a rift because, you know, kind of got to let it loose a little bit. อะไรยิ้มอะไร โอ๊ยไปนอนแล้ว He is like a petulant child in this episode. Yes, Leo is extremely patient. I think it's because he's also quite introverted and calm as a person, so it makes sense why he wouldn't react and he would just let it happen. They say opposites attract. ฝันดีนะ Three dreams. ฝันดี We used to say, don't let the bed bugs bite. ถ้ากูเริ่ม มันจะหาว่ากูแรดไหมอ่ะ No, he won't. He'll probably wonder what you're doing and then reciprocate. Is he thinking the same thing? ถ้ากูทำมันจะมองว่ากูไม่ให้เกียรติมันไหม There's a lot of concern. These two need to have serious discussions about things, various serious discussions. แล้วถ้าอ่อย จะโดนหาว่าง่ายไหมอ่ะ แต่ No, he will not think you're easy. แต่ที่ผ่านมา ก็อยากอ่อยแค่มันคนเดียวนะ Oh, just make the move, one of you. ถึงจะอยาก แต่ก็อยากถนอมมันดีๆ ไม่อยากให้มันมองว่าเหมือนกับคนอื่น ที่แค่อยากนอนด้วย He doesn't see that this is the thing. Because they don't communicate the things they think about the other doesn't think about them. Snuggle in behind him. Snuggle into him. Oh, he's moved อยาก back that ทำ way. ว่ะ Someone make the first move. Look at you wearing makeup to bed. There's so much awkwardness. กู
ว่ากูจะกลับไปนอนห้องอ่ะ What? กูไปก่อนนะ ฝันดี This is so ridiculous. It's just going to build like this weird wedge between them if they don't do something soon. หรือว่ากูไม่เด็ดพอวะ Alright, so this is what I always do. You start thinking these things. อดทนไว้เฟียส มึงอย่าทำให้เลโอคิดว่ามึงอยากอยู่ตลอดดิวะ But you are horny all the time. Oops, look at that. Oh, on every dish? Every dish? I mean, 10% isn't that much. I was like, who's this? And then it's the brother. Taking pic. That's so creepy. People doing that. I mean, he knows what they're doing. He's clearly had people fawn over him his whole life as he like once he hit probably puberty. The guy, look at the guy. He's like. They use a lot of silence in this show. I know there's music playing, but he's not saying anything. Oh wait, this way he's gonna be, yeah. The two strangers passing the night. But that was a clear indication those two are gonna have some sort of relationship, otherwise they wouldn't have shown that. But I like that they didn't pay attention to one another. Like, I like there was no looking back. So that's one of these things where I can just build from nothing. แรงจ้าสาวโสดทุกคนวันนี้แอดมินขอนำเสนอหนุ่มหล่อหุ่นดีดีกรีลูกทูตถ้าใครเคยตกหลุมรักเลโอคุณชายรูปหล่อแห่งคณะรัฐศาสตร์แล้ว Wait ไม่ for เป็ his นไร brother. ชายเด็กๆต่อให้อกหักดังเปาะซับน้ำตาซดน้ำใบบัวบกกันเป็นลิตรๆวันนี้เรามาเริ่มกันใหม่ค่ะ All the pictures of him. หนุ่มราศีสิงห์เหมือนกับพี่ชายเด๊ะๆคนเนี้ยเฟรชชี่อินเตอร์ใส่ๆอ้อๆแต่หุ่นแซ่บจนต้อง How'd you know he's naive? He's not แล้ว naive. ใส่จริงไหมนะ อันนี้ต้องถามคนที่เคยซดเคยแซบกันมา พอเริ่มเรียนได้อาทิตย์กว่าๆพอหนุ่มหน้าใสก็ควงไม่ซ้ำหน้าอะแต่แอดมินแอบใจดีขยายความอีกนิด ใครที่มั่นหน้ามั่นโหนก All these pictures that they've obviously done on shoots. เชิญดาหน้าไปหาน้องลีออนได้เลย เพราะว่าน้องเขาแอบบอกว่าถ้าถูกใจใครจะเพศไหนก็ไม่ว่ากันจ้า Oh, so he's open to men and women. ตัวจริงหล่อมาก คนที่เยือกเย็นคนน้องเร่าร้อน โอ้ยรักพี่เสียดายน้อง ใช่คนเนี้ยน้องชายเลโอห่างกันปีเดียวแถมเกิดราศีสิงห์เหมือนกันด้วย ฉันรีบหลบไปคุณมีเจ๊ขอ ไปดีใครได้ Female player one. Okay, let's get rid of that one. แกเห็นน้องชายพี่เลโอยัง พี่เลโอมีน้องชายด้วยหรอ เพิ่งย้ายเข้ามาอินเตอร์เทอมเนี่ยหล่อจากนายแบบเลย เฮ้ยจริงป่ะ ขอดูรูปดี ได้เปิด IG แป๊บ This is such a weird moment where they're talking. It's just filling out the scenes. เฮ้ยเขามีแฟนแล้วเหรอ แต่เขาบอกว่าเขาโสดนี่ ไม่เห็นจะสวยเลย If he claims he's single. สวยกว่าฉันว่าฉันเหมาะกับเขาอ่ะ Oh, I hate when people talk about other people's looks. It's just. Ugh. มึงก็เข้าไปจีบเลยดีวะ บ้าเหรอมึง ถึงคนพี่จะมีเมียเป็นผู้ชาย แต่เขาว่าคนน้องอะแมนแท้นะเว้ย วันก่อน กูยังเห็นเดินกับดาวนิเทศอยู่เลย เข้าไปก็หน้าแหกสิวะ ใครว่าเขาว่าคนนี้ได้หมดนะเว้ย มึงพูดจริงดิ ดิ ถ้าถูกใจอ่ะ ไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชาย That's ก็ the ได้ thing. He has to like you แต่ though. เขาว่ามีข้อแม้ข้อหนึ่งนะเว้ย อะไรวะ ห้ามผูกมัดว่ะ Ah, okay. He doesn't want to get too intimate. He just wants sex. He's a Casanova.
Let's see how it goes. Nice, nice. ตกลงว่าน้องคนนั้นเป็นน้องชายเลโอใช่ไหม Everyone is so into. It's because he's new as well. มึงจะพูดถึงชื่อมันทำไมเนี่ย ฟังแล้วเสนียดหูอ่ะ เฮ้ยนั่นน้องชายแฟนแกเลยนะเว้ย He still doesn't like him. น้องมันไม่ใช่น้องกูนี่ You don't have to like someone's นี่ family. มึงรู้ไหมกูเกือบใจอ่อนมองมันในแง่ดีแล้ว และเลโอนะ ก็บอกว่าที่มันกลับมาไทยอ่ะ เพราะมันอยากกลับบ้าน Right. โอ๊ยอยากกลับบ้านกับผีอะดิ กูว่า Why? What did he say to ที่มัน you? กลับมา เพราะมันสนุกอยู่นู่นจนพอแล้วมากกว่า Oh. มันเลยกลับมากวนกูที่ไทยเนี่ย I don't think you could talk to him in that way when haven't you been promiscuous yourself? พี่ปีสี่ร้องไห้ด้วย มึงเลิกพูดถึงเรื่องมันได้ปะฟังแล้วว้าหงุดหงิด Because you're very similar. หรือเพราะข่าวที่ว่าน้องลีออนติดพี่ชายอะเปล่า Look that his name's Leon. All they did was just add an N. นะเล่าให้ฟังหน่อยนะ เห็นอันบอกว่าช่วงเนี้ยเลโอดูแปลกๆ หรือว่า What? ไม่มีเวลาทำกันบ้านเอ่ย เฮ้ย มึง None of your business. ไม่เข้าใจคุณชายเฟียสคะ ไอเลโอมันดุจะตาย เล่าให้ฟังหน่อยนะ The horse noise as well. I was just ไม่มี like, อะไรหรอกก็แค่เรื่องบนเตียงอ่ะ ฮะ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ they don't know how to get to that next Wow. stage. They're too ไม่ afraid ได้พูด to. อะไรเลย Yeah. ซ้อมต่อเถอะ Face. ยังอีก No, she wants to go and tell people. She's like, who do I go tell? Beautiful trees. อัน But I'm sure I don't know. they film around here all the time. Yeah, I feel like this is in Yeah, every yeah, university yeah. one. Are you for real? Did you really just go and start spreading stuff? มึงรู้เรื่องเลโอกับเฟียสยัง See, she shouldn't have done that. มันมีปัญหาเรื่องบนเตียงอะเข้ากันไม่ได้มั้ง Like, I don't like that. That means she's like, I thought she was a good friend, and then she went and just told people. You don't do that. A real friend doesn't go and tell other เฮ้ย people. เรื่องจริงเหรอเฮีย And now they're spreading it. แต่เฟซมันก็ดูปกติดีอ่ะ เดี๋ยวกูไปดูมันเอง กูไม่บอกใครหรอก Where's that person you're about to tell? That friend? เฮ้ยมึง There you เรื่ go. องไอ้เฟซยังวะ เรื่องอะไรวะ You were standing next to him. You heard every bit of that conversation. I don't like when they do that in shows. เฮียกูอ่ะ บอกว่าแม่งมีปัญหาเรื่องบนเตียงกัน เชี่ยหรือว่าแค่เลโออ่ะทำให้เพื่อนเราพอใจไม่ได้วะ กูก็ว่างั้นแหละมึง เฮ้ย มึงรู้เรื่องไอ้เฟสไอโลยังแม่งมีปัญหาบนเตียงกัน Why would you do it? Like, sorry, like this type of gossip is like really damaging. It could. เรื่องบนเตียงเว้ย Why'd you embarrass them like this? มึงพวกมึงรู้เรื่องนี้กันยัง เรื่องอะไรวะ ที่พี่เลโอกับพี่เฟียสมีปัญหาเรื่องบนเตียงกันอะ ฮะ จริงเหรอ แล้วพวกมึงอะถ้ารู้เรื่องนี้แล้วอะอย่าไปบอกใครนะ ไม่บอก Yeah, right. So you're going to tell everyone. เฮ้ยมึงรู้เรื่องนี้ยังวะ เรื่องอะไร พี่มึงกับปอมมีปัญหาเรื่องบนเตียง ฮะ มึงว่าไงนะ จริงเขารู้กันทั่วมหาลัยแล้วมั้ง Yeah, that's not cool. Like, not cool for what she did, and then for the rest of them to spread it. I've got a big issue with their friends. I do not like their friends. ก็เรื่องที่พี่ There's only one of them I like, and that's the other one's older brother. พี่เฟียสอะ ฮะ ก็มีข่าวลือ ว่าพี่ชายของผมอะนกเขาไม่ขัน Okay, you've just kind of extended what's been said. It's whispers, isn't it? These whispers in the wind change things. พอเลยลีออน แกฟังข่าวลือมาจากไหนเนี่ย ของพี่ I think that's working fine down there. ยังใช้งานได้ปกติด้วย ถ้าเกิดจะมีใครมีปัญหาเรื่องบนเตียงอะนะ
พี่ว่าน่าจะ Oh, what? Because he hops in and out. แล้วเรื่องข่าวลืออะ นั่นสิ แกฟังข่าวลือมาจากไหนอะ เพื่อนผมบอก แต่ไม่รู้แหล่งข่าวหรอกนะ Oh, we do. อันรู้เรื่องยังเฟียกับเลโอมีปัญหาเรื่องบนเตียงกันอะ รู้แค่ว่า พี่เฟียสอะมีปัญหากัน Everyone knows apparently they have bedroom อีก issues. แหล่งข่าวหนึ่งก็บอกมาว่า พี่เฟียสไม่พอใจที่มีพี่แค่คนเดียว No, see now I feel like he's making things up here now. Like he's extending what he's heard, and this is what happens with people when they hear things. They start extending it. ยังคุยไม่จบเลย สรุปไม่ขันจริงดิ พี่ เอ้า เดี๋ยวพี่ยังคุยไม่จบเลย No, we're done talking. ไปไหนของเขาวะ I'm so confused. Unless someone did say that to him about, because they're now making a. This is. ฉันว่านะพี่เลโออ่ะเขาก็ไม่ได้เสื่อมอะไรหรอกแต่ฉันเชื่อว่าแค่ทำให้คนแบบนั้นพอใจไม่ได้มากกว่า He said now they're slut shaming. บ้าอะไรอ่ะ Yeah, see they're slut shaming Fiat now. แค่ลำพังพี่เลโอคนเดียวเอานางไม่อยู่หรอกจ้าง่ายซะขนาดนั้น And they have to make them bitchy and they put the bags and the hand movements. Like, stop doing that. จริงเนี่ยทุกวันเนี้ยฉันยังไม่เข้าใจเลยนะว่าพี่เลโออ่ะเห็นอะไรในตัวนางแกก็เหมือน None of your เหลือ business. เกินไอฉากบอกรักอะไรนั่นน่ะฉันน่ะอยากจะอ้วกฉันเนี่ยก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าไอพี่เฟียสเนี่ยมันจะหยุดล่าผู้ชายได้สักกี่วันแกจริงอะแก You're อยากฟัง trash. ความจริงแบบที่ไม่ต้องคิดเองเองไหมล่ะครับ เผื่อว่าจะทำให้ผู้หญิงที่ขี้อิจฉาบางคนได้ตาสว่าง Yeah, like she's absolute พี่ว่าปัน trash. เหรอคะ Who else would he be talking to? Because you're just talking about ล him. องคิดดูสิครับ ผมว่านะ น้องเนี่ยช่วยเอาเวลาของตัวเองเนี่ยไปคิดเรื่องของตัวเอง ไม่ใช่ยุ่งเรื่องของชาวบ้าน See, this is the Fiat แล้วถ้า I like right now. Like, เปลี่ยนผู้ where ชายเนี่ยมันก็เรื่องของผม he's like, yeah, like none of your ให้เอา business. บุญนะครับ ผมกับเลโอเนี่ยก็รักกันดีอยู่ Like, I like that he stands up for himself. ส่วนบุญอย่าเพิ่งกรี๊ดสิครับ ผมยังพูดไม่จบเลย แล้วแฟนของผมเนี่ยก็เด็ดขนาดที่ว่าผมลืมผู้ชายทุกคนเลยแต่น่าเสียดายที่น้องคงไม่มีโอกาสได้รู้ Good on you. ทำเป็นพูดดีไปเถอะค่ะ คนมักมากแบบพี่อ่ะใครเขาจะเอา อย่ามาว่าแฟนพี่แบบนี้นะ พี่เลโอ ต่อให้เป็น No, bye bye. เกรงใจอยู่นะมาว่าแฟนพี่แบบเนี้ย Yeah, like what she said about him was disgusting. คนที่พี่รัก People do this all the time, though. Mind your business with your $5 purse. ก็ไม่เป็นไรนะ See, I like that he didn't shy away. We didn't get the shyness from Fear. We actually got someone stand like he's willing to speak his mind and speak back about. Yeah, right, isn't it? มองแหละ Not you. And the brother. I actually feel bad for both of them in this episode. Because having everyone talk about you, it's not okay. Like it's really like you're not fine. Like because someone just slut shamed you, and then people are talking about you and they're saying he can't get it บ up. อกกูหรือเปล่า ไม่อ่ะ ไม่มี คือกูรู้นะว่ากูไม่ได้เก่งเรื่องแบบนั้นอะแต่ว่า You haven't done it to know กู that จะพ you're ยายาม good or ทำในแบบ not. ที่มึงชอบนะ แล้วครั้งแรกของเราอะกูรู้ตอนนั้นมึงแค่ต้องการใครอยู่เป็นเพื่อน Oh, so they've actually had sex. แต่ว่าบวชทำได้ไม่ดีเท่ากับ I thought he said he was a คนอื่น virgin. ที่มึงผ่านมา แต่ว่ากูจะพยายามนะ กูชอบนะ There you go. There's a ทุกอย่างที่ communication. มึงทำเลยอ่ะ มึงไม่ได้ไม่เก่งเว้ย มันดีมากจริงๆอ่ะ มันดีมากๆอ่ะ
against it. แล้วที่กูทำกับมึงอ่ะ มันไม่ได้เป็นเพราะกูอยากได้ใครอยู่เป็นเพื่อนนะ It's because he loves you. แต่มันเป็นเพราะมึง แบบ But กู here we ก็ไม่ go. รู้ว่าไอ้ข่าวลือบ้านมันมาจากไหนอ่ะ Yes, you do. Yes, you do. Because who did you แต่กู tell? ไม่ได้มีปัญหาเลยนะเว้ย กูก็แค่ If he thinks about ว่า it, กูง่ายอ่ะ if he thinks about it, there's only one person he told. คิดแต่เรื่องเซ็กอ่ะ At least their communication. There we go. They're talking to one another ชอบ now. มึงจริงๆนะ So it took this rumor to get them to talk. กูก็ชอบเหมือนกัน งั้นแปลว่า เราไม่มีปัญหา Well, no, you had an issue that you have now resolved because you finally are speaking. Who's watching this clip? And also, you. คนล่าๆอย่างมึงเนี่ยนะ มีแฟน หลัง Who จาก are ที่ you? มึงทำลายชีวิตกู Oh, okay. He ruined มึง your คิด life. นะว่า Right? กูจะปล่อยให้มึงมีความสุข He ruined your life because he didn't want to be in a relationship with you, maybe? Is there insecurities on your part? Also, I love that you can tell he was not watching anything and they just inserted the clip. อะอะไรวะเนี่ย Are these ของขวัญที่บ้าน tissues? ใหม่อะให้มึงกับเลโอไง Dildo? I just don't trust these two at all. เฮ้ย มึงจะแกะตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ มึงไปแกะกับไอ้เลโอนู่นอ๋อ Yeah, I ของ don't เนี้ trust ย these two มึ at งต้อ all. งใช้นะเว้ย เพราะพวกกูอะสั่งมาโคตรยาก I've noticed this actor, the one with the deeper voice, does that a lot. That's an aggression move to do. It's like he clearly, when he jokes around with his guy friends, like punches and does all of that. I can tell the actor does that in real life. It's just a mechanism he does when he's acting. Like like he. ไหนดูดิ มึงจะแกล้งอะไรกูอีก Condoms? กูไม่สถานหรอก Sex toy? I like the box. เชี่ย Cock ring? ไอ้โรคจิต Sex toy? เฮ้ย Stimulant? ใครมันจะใช้ กูมีของกูแล้วเหอะ That's the kind of sex toy you have? โอ้ย I think you need new ones. Did he? He's gonna take it back, isn't he? Watch, he's gonna come back and grab it. เดี๋ยวพวกมึงเสีย Yeah, ใจ that's it. ไหนลองเล่นหน่อยดิ Let's give it a. โอ้ Okay. โห I mean, it will be a stimulant, but something like that wouldn't be as pleasurable for him as something else. Yeah, just in his hands. เฮ้ย เชี่ย You've left it on. ของกูไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ See, here goes and not thinking it's not good enough now. Sex toys do not mean that you're not good in bed. It's okay to use sex toys. Okay, not the end. คือ คือว่า Sorry, I didn't realize Fiat was so jacked. มึงปิดก่อนดีไหม Like, he's actually quite muscular. ว่าก็ดี กูปิดไม่เป็นอ่ะ You don't know how to turn it off. You just put it in your pants. Interesting episode 2. Definitely a lot of communication issues. They did start to resolve that, but because of everything that's happened in their lives, there's always going to be that a bit of insecurity.
and some things were brought to light. Some of their insecurities were said out loud, which is always hurtful. But they have said that they enjoyed what happened. So it's about that. You don't want someone to constantly reassure you. You should be able to reassure yourself. But I think once they are with each other a bit longer in a relationship and they do relationship things, including if they want to intimacy, I think those doubts will start to fade. There was talk about the mother quite a bit. Nothing about her being dead, her being gone. So I have a feeling she's going to come back, and I wonder if they're gonna flip the idea. So it's shown the dad in kind of a stern, negative light. I wonder if what we're going to see is the dad actually was protecting Fiat from maybe someone like the mum, and the mum is not actually that nice of a person. We'll see. I don't know, of course, but I get that sense that she's going to be there, and it would be a nice flip because usually we have the mother figure who's nice, and the father figure is supposed to be the kind of evil, dominant one, and so it would be nice to flip it around. Leon, yeah, they're just kind of he's here. He's got that Casanova feel to him. He's definitely got a personality quite similar to Fiat. He likes to tease Fiat. They've shown him like everyone loves what he looks like. So I think right now we're just going to kind of see that side to him, and then I think he'll see that other guy, and then they'll start to fall for one another, and he'll change in how he is. Maybe it will start with him wanting no strings, but then he wants more. We'll see. That whole rumor thing is supposed to be a little comedic thing of a trickle-down effect. It's just one of those things that's, why are you doing this? Because as you saw, as the whispers go, the whispers change. Like in the wind, when you hear the wind, the whisper in the winds. Because obviously Leon went to Leo and then exaggerated what he heard, but we don't actually know if he heard more or if it's his exaggeration of a story. But it just shows you how rumors start and how they spread and the dangers of them. But also, isn't she supposed to be his friend? You didn't need to then go and tell everyone, but then they didn't need to go and tell everyone. But this is the point. Once you open up that box, she's just I don't know. Just don't know about these friends. There's only one I like so far. And that is, I don't know his name. Because of a T. Took? The older brother, because he's a lot more calm. He tries to mind his own business. We didn't actually see him engage in the rumor. He might have been there for a second, but he didn't actually engage in it. It was a bit more of a slow-paced episode. There was a lot of silences to kind of create an atmosphere, a moment, an uncomfortability factor, which happens because they're trying to show the awkwardness between them. But I think it's also trying to figure out how it wants to set it up for the next episodes. So we'll see where the rest goes. But so they did sleep together. Yeah, so that whole thing of Leo saying he's a virgin is not correct then. But I will say the sex toy moment was a good moment from the friends. Like one of the only good things I think they've actually done, because it added to the comedy thing. And also it was that Fiat was like, oh, blah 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 blah, and then came back and was like, actually, do you know what? I'll try it. I've never tried that, so I don't know. But I imagine there could be other toys that would be actually more stimulating for him. I don't know. But yeah, maybe learn to turn it on and off. But there's going to be a lot of comedy of errors of I think there's going to be a lot of comedy errors of Leo catching Fiat in these type of moments, and it's like, okay. But we also got that person saying, you ruined my life, so he's going to ruin Fiat's. I don't know what he's going to do. I don't know if he's going to try and seduce Fiat or what, but we have to watch out for that person. They set up them as, this is the bad one. Oh, and that girl talking, like, slut-shaming Fiat. It was like, it's none of your business. Like, the jealousy is seeping out of you, and that's just not something you need to be around. She was so insecure, and it's like, also, why do you care? You're talking about someone,
But then I did like that Fiat has no fear to go up to someone and bounce back a rebuttal, because sometimes they try to show him as too shy, and in that moment that was actually confidence, and he like that's the Fiat that you want to see at times, because it's clearly that's more of his personality around other people. It's Leo that he becomes more shy. We'll see.